Nyob zoo yom, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv los tham txog tus mob uas paj doos qhob los tias uas mob taw vwm no yom. Yog vim li cas peb thiaj muaj tus mob xws li uas ntawm no? Xws li tus mob taw vwm no nws kuj tshwm sim los ntawm kev noj kev haus, xws li yus noj tej zaub mov uas nws muaj tej xam phib xam khe mis ntau ntau, los yog tias yus noj tej nqaij ntau ntau, ntsuag, dej cawv, luam yeeb no yom, cov no nws yuav muaj cov uas xam uas cô yu lin ntau ntau nyob rau hauv. Ces yog tias lub sij hawm koj noj ntau lawm no ces cov uas cô yu lin no nws yuav mus nyob rau koj cov ntshav na yom, nyob rau koj cov ntshav ces yuav ua rau koj cov ntshav dub ntshav nyeem tej. Yog tias thaum koj cov ntshav dub ntshav nyeem lawm no ces yuav ua rau koj lub raum no lim cov dej ntshav los lim ntshav nyuaj nyuaj. Ces cov cô yu lin no nws kuj tuaj yeem yuav dhau mus ua ib co zeb taub txuab los tias ib co him pus, nws los khub los tom rau yus tej qij txha tej qij pob txha tej, ces thiaj yuav ua rau koj muaj uas teeb meem los ntawm kev uas mob taw vwm los tias mob paj doos qhob no na yom. Xws li uas tus tib neeg uas muaj teeb meem los ntawm kev mob paj doos qhob no no ces yuav ua rau koj hnov mob mob rau koj tej yam tes yam taw no, los yog tias hnov zoo li uas koob nkaug nkaug ntawm tej yam tes yam taw no tias mob mob leeg tej, zoo nkaus yus mus tsis tau kev, muaj qee leej kuj ua rau yus phob vog, rau yus mob duav mob leeg tej no yom. Yog li ntawd uas cov no yog nws los ntawm mob paj doos qhob na yom. Yog li ntawd uas kev mob paj doos qhob no no ces nws muaj li uas plaub lais nyab na yom, plaub lais nyab lav lav. Xws li lais nyab ib lais nyab ob no ces tej zaum koj kuj uas tsis tau muaj qhov tias hnov mob na yom, tej zaum mob los nws ntev ntev mam li mob ib zaug xwb. Tiam sis mas tias nws mob los txog rau lais nyab peb lais nyab plaub no nws mob rau lais nyab loj lawm no ces kuj yuav ua rau uas koj muaj qhov tias nws yuav mob los mob tsis muaj caij li, xav mob thaum twg los mob thiab. Muaj qee leej ces tej zaum yuav ua rau koj tej yam tes yam taw no nws o los tias nws o o ncu ncu liab liab ces yuav ua rau mob mob mus tsis tau kev na yom. Kuv ntseeg tau lawm tias tus mob paj doos qhob no yog ib tug mob uas mob tau txim txom thiab tho las mas tshaj plaws na yom. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg los tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas koj ho muaj teeb meem txog ntawm tus mob paj doos qhob tias uas mob taw vwm no na yom, uas koj ho keev siv keev kho ntau ntau yam dej tshuaj los tsis pab tsis haum thiab no los nyob rau hauv peb tsev tshuaj ntsuab hauv no peb kuj muaj tus dej tshuaj los pab los kho tau cov mob paj doos qhob los tias mob taw vwm no kom zoo tu qab nrho tau. Xws li nws muaj yam uas noj los ntxuav los laab tej xam phib xam khe mis hauv peb nruab nrog cev tawm los ntaus tej kab taug mob no tawm. Ua ntej uas peb yuav muaj mob no ces los ntawm peb noj xam phib xam khe mis tej zaub uas peb noj txhua txhua hnub no los lawv yeej rau chiv rau, los tias tej dej haus tej nqaij no los lawv yeej rau tej xam kas npuj rau na yom, ces peb noj ntau tauj ntau ces ua rau nws muaj xam phib tau qhaab na yom, ces uas peb yuav tau noj tus tshuaj los ntxuav los ntaus tej xam phib no tawm thiab. Dhau ntawd los lawm peb noj tus los pab rau peb cov pob txha na yom, los pab rau peb cov pob txha. Peb cov pob txha no yog ib co uas nws yuav tsim dej tsim ntshav rau peb nruab nrog cev. Ces tias thaum koj cov pob txha no nws tsis xam maj tsim rau dej ntshav tuaj lawm no ces kuj yuav rau peb cov ntshav los nws tsis tshua zoo nkauj ces ua rau peb muaj cov xiab no tau yooj yim thiab. Ces ntawd muaj tus noj los pab rau peb cov pob txha kom nws tsim dej tsim ntshav tau zoo. Muaj tus noj los pab rau peb cov ntshav kom nws txhob dub txhob nyeem, kom nws khiav mus yug los rau yus nruab nrog cev tau yooj yim thiab. Dhau ntawd los lawm nws kuj tseem muaj tus noj los ntaus rau tej zeb taub txuab los tias tej him pus uas nws mus khub rau tej qij pob txha ntawd ntaus tej ntawd tawm. Yog li ntawd nws muaj txog li plaub tsib yam dej tshuaj no noj los sib pab noj los kho ua ke. Yog li ntawd uas kuv ntseeg tau los tias koj qhib siab los siv txog tus tshuaj ntsuab no, koj yuav tsum dim los ntawm tus kab mob uas paj doos qhob no tau thiab na yom. Yog li ntawd uas leej koj ho muaj mob li xws li no uas ho kho kho ntau ntau yam tshuaj kho ntau qhov chaw los tsis pab tsis haum, txhob maj tag kev cia siab. Sau ntaub sau ntawv los tias hu rau tus xov tooj uas nws tshwm nyob rau saum no, zoo siab yuav muab tus dej tshuaj, zoo siab yuav ua ib tug thij pwb xam kho koj tus mob kom nws zoo tu qab nrho tau na yom.